الحمد لله رب العالمين. Alla tiganden palle, faren maxa sallen palle, sallallahu alayhi wa sallam. Faren dan ke ummato a ma giri, a nta gilli xa a ga darontaxu kille noxondi. Gelli yemmu benu, i ga mulla, i no na gani, ke kille kamma, kille be faren ga ro toxo a kamma. Wo seyani maxa kebe nga mulla na toxo xa maxa katta sunxaso mbi jakini. Sere su ga di an nan golli tayi, hara ga na ɲa n bire noxondi, an ga ma golli tan na ɲa simmana i ken cefe da. Awa gelli ken cefe, yangan xatanden cefe. Digame yani Alla golliɲan kitteni xiyaman kotanŋa, a ga soro golliɲan maxunu ti, keta dunare munŋa, i kun maxa wure famu, i ku sara ken xiri dunadi, nanti sere be ga na golle dabari, a do golle be ga nta xawa, a da fayiya dabari, ma da maxancen fe na dabari ba. Sasa, i ga na ɲa mulla ni kilun toxo do ken golle, amma xa daga me dabari xadi, i na ti sasa xara yangan xata. Yangan xate dunare mun kunda wure hamu ke. Yangan xatanden ni sere be ga ra golle dabari, an da ga nta xawa, sasa i na hi dabaranŋa, an ga n kilun toxo dan du i moxo be xumbana ŋa ta sagane golle ke. Walla soro benu, i gi xilli kafirinu, yangan xate be gi kammano, i kuku sara ken xiri nanti kafirinu ŋa, a wi dangani yangan xate ŋa, kebe mamanten ŋa ni. Ke su wure feti yangan xate. Yangan xate ŋure gani kebe, Alla golliɲan kitteni, a ga arjanna lemmu ɲangan xatana tay xiyaman kotanŋa. Xa kan arjanna lemmu ni, Allah subhanahu wa ta'ala, a gi yangan xatana, na sabu ɲa, Alla nta ke sehe hamunu man nin terinka ti limanan ka go, an nin terinka ti haqqile, an nin terinka ti sabari ye xay. I ga na ti yangan xate xiyaman kota soro benu i gi yangan xatana arjanna lemmu ku, kunni soro ɲa soro benu arjanna ro yinga jabi kamma, xa i ra nta rono arjanna kundu, i da gollu yogonu dabari, i do kun gollu ra nta rono arjanna. Kamane ŋa nan xiri darontaxu da, a do nan cuturi. Sasa, a na ti n kome ke golle be ga ŋa, an da zunubu yogo dabari, soninkan xanne na zunubu ɲa xilli yango. Sasa yangono yogo na nan ke ŋa, an do kun ra nta rono arjanna kundu. Sasa ma kun nan xate bakka ŋa, mona kun ɲanxi bakka ŋa ni labandi. Sasa i na ken kaman xiri, i na denge dingirai, i ga yangan xatan noxo be, a toxo ŋa ni yangon xatande ŋa noxo be. Bi mana a ga da zunubunu ku ben dabari soninkan xanne di, i na kun xiri yango. Sasa mina kun ɲa daga ni xata bakkayi, ken ɲa kitaba, i mbello yeɲeni ba, walla ɲa yangan xate tanay ba. I na xatana ti kun ɲangono yi, kita o ku sara xiri soninkan xanne nanti yangon xatande. Keto ku digame ke dalla koni, a dalla koni soninkan xannen di. A ɲa xo ke ta sere su ga na golli bure dabari, an do golli bure be dabari, ndi ŋa nta xawa. Walla a ma siro sariyan di, a ma siro taxen di, a ma siro bire noxoni. O na ti sasa, xa da hi ke ɲaŋa, a gi kilun toxo do hi be, kumba da maxari sage ke golle men dabarinde. I xo sara xiri nanti yangan xatande soninkan xanne. Fillandi xadi, soro benu ga rono jahannaba, a ya ga ni kafir, no ra kun xanu xiri nanti yangan xatande. Nga mulana kebe kunanda, ahbabil kiram. An na tu yangan xate na dan ke ɲa batte. An ke be toxo ŋa ni silami. Gella Alla ga na ɲa arjanna luyana ŋa, an ɲa yangan xate na da ɲa batte. An na moxontu. Yangan xate ke ga sefe ŋa n kitana do hiyo gonu batte ŋa. Ko ga biranta ko kebe di sasa kebe torango kamma. Fare mu matonu lanta wo sena xada. O na sabu ɲa junubun tiyanin ke me. Xa ɲa ga nga kebe bire noxoni nga kan na Alla maxa do yangan xata tay. A ya ga ni no suxu yimmentu. O soninkaro wa suxunu, xa suxu yimmento maxa, o gan xawa nan cuxu kebe da. An ga na ri nan payindi katto o suxu yimmunŋa, an ga na hayindi katto yi, o ga suxunu hinu benu dangani, a do suxu yimmen taxawo dangani. A do suxu yimmen taxawo da. Fillandi tora hillandi ŋa ni kebe yi, nan duŋe to lojurunŋa, nan daga lojuru laga, lojuru lagandano. O taxe ke noxondi, sere ɲimme ga tu nanti, nke yani sere be nga futundi, nke yani sere be nga n xawantana lojuru muru, katta nga ra kuten dabari katta kebe, o ra nta xa telle lojuru rago da. Ken na maxa la tu n telle lojuru laga do koy, a digame ke xere xere n tenna do koy, na da ɲaxalle ma ke. Hinu wa hinu noxoni, kota su ga di yaxalle ma ke wunu, a xa nta ŋena ɲaxan, an ni yaxanji ke wari. Haqqatinu, a ga huxanŋa moxo moxo, ma kota ga kita nga ra wari. Xa an ga na mulla konpe ke nan ciro, jamun nan cabati, xeeri nan cabati, Alla nan do ke yaxalle ma, nan da kaw jannatu firdaus lala. Il faut manke ɲan cage katta xadi. Kubito an ga moxo be de, an ga le hala ke mali minda. Yala, nke a naxase ni nke a karanŋa ba, an pakkun noxoni ba. Yala, nke a na hi kamma ba, hi be a ga nta gemma ɲon killi ŋa ba. Wallahi, ken nta ɲebe yebene. Ken nta n cagandini menun dangani. Ken nta toxo menun palle. A ga ma ɲaxalle ma ke, a ga ma xanun danga, ni saxiraxu ŋutu na saxan kamma. Kamanen xa na ŋurgiti ke ŋa, nan do ke ka warjanna, ken nta n cagana halle. Faren da ko nanti, a wa gelli gollun po siren noxondi, Golle be siren ga ni Alla sago nda liŋo, an nan cagi nan duma kamma, hari ken golle ga na roxo. Mana ken ta do, o ga kebe su murunu bire noxondi, o ga kebe su natana bire noxondi. An nan duroxoto birantaxu ke, an nan du nagani ta nagani moxo. Ku hinu hillana bire noxondi ga kandida. O no suxu yimentu. O no suxu yimentu. Yaxallemu ku go maxa taxe keni moxo kebe kanu kudi. Haqqatinu wa suxuni da tini yogoni. Xorna du tumandiya. Suxu an yaxalle ma ke da ŋaniya. An kappale ma ke di yaqinna kan moxo kanundi. An ke ndana kan moxo kanundi. Duna birantaxundi. Hadamaren maxundi. Sere siraxundi. Horaxundi. Saxamaxundi. Gaccendi. Horaxu sababu da. Ke yaxalle mana maxa kan moxo taxe noxondi. Doroxoto. Ken palle. Alla limun palle an na kuncu korosi. Dinan karaŋani maxa kan moxo. Faren sunnan kammani maxa kan moxo. Qur'ana gara kebe muri maxa na kan moxo. Ahbabil kiram, ken tan sagana halle menu naxa. Ken tan sagana halle menu naxa. Ken bire Alla tiganden palle.